Finalikkut tikilluaritsi. Mixed doubleini aallartissuugut. Bane 2-mi, kamp 271. Finale, mixed double U19. Malu R. Stenholt aamma Kim Filemonsen, APK, unammissuaq Malu Holst aamma Inderik Møhl. Aamma Inderik Møller Isaksen, B67. Bane 3-mi kamp 272, mixed double senior finale. Sara Lensgaard Jacobsen aamma Maluk Tiger Christoffersen, BKN, unammissuaq Tina Madsen Rafaelsen, BKN, aamma Malik T. Petersen, B67. Dommer Nuka Madsen, bane 3. Bane 4-mi kamp nummer 270, mixed double U17, Kimmernaq Lyberth aamma Kunuk Paula, JBF, unammissuaq Angajoq Frederiksen, Nattoralik, aamma Immanuel Thomsen, NBK, dommeriussaaq Inga Degn. Bane 5-mi kamp nummer 269, mixed double U15, Rara Josefsen aamma Bruno K. Nathansen, Tennisklubben, unammissuaq Ivalu J. Larsen aamma Angutimmaaq Reimer, JBF, dommeriussaaq Ole Jacobsen. 10 minutsit missaat qaangiuppat daamit double aallartissapput. misigigaangat aallartissapput. Damedoubler. Bane 3-mi, kamp nummer 276. Trulia Madsen Rafaelsen, ABK, aamma Cecilia Josefsen Josenius, Tennisklubben, unammissuaq Sara Lindskov Jacobsen, aamma Tina Madsen Rafaelsen, BKN, dommeriussaaq Christian Egede, bane 3. Bane 2-mi, kamp nummer 275. Damedouble. Angajaaq Frederiksen aamma Mia Rasmussen Nattoranik, unammissuaq aammalu Ernst Steenholdt aamma Elisa Lundblad, ABK, dommeriussaaq Jakob Ludvigsen, bane 2. Bane 4-mi, kamp nummer 274, damedouble. Alaya Zeeb Sørensen aamma Lena Hoffmeier, B-67, unammissuaq Kimmernaq Lyberth aamma Arnannguaq Christiansen, JBF, dommeriussaaq Cedric Stock, bane 4. Bane 5-imi, kamp nummer 273, damedouble U15, Anneline Abelsen, NBK, aamma Kaka Josefsen, Tennisklubben, unammissuaq Karla Kleist aamma Karla Sundsten Jonsson, B-67, dommeriussaaq Søren Grønlund, bane 5. Bane 2B, kamp nummer 279, herredouble U19. William Schmidt aamma Kevin Iversen, Lektoralik. Ulamisuaq Kim Philipsen, APK, aamma Ari Enoksen, NBK. Angajoq Frank Christensen dommeriussaaq, bane 2. Bane 3B, kamp nummer 280, herredouble senior, Maluk Tiger Christoffersen, DKM, aamma David Pedersen, JDF, unammisuaq Sebastian Werner Bendtsen, aamma Tove Gerhard Riber, DKM. Nuka Madsen dommeriussaaq, bane 3B. Bane 5B, kamp nummer 278, herredouble U17. Dickie John Thorsteinsen aamma Emanuel Thomsen, NBK. Unammisuaq Anton Clausen aamma Kunuk Bowler, JBF. Inga Klein dommeriussaaq, bane 5. bane 4-mi, kamp nummer 277, herredouble U15, Sebastian Porcaluna B-67, aamma Bruno K. Nathansen, Tennisklubben, unammissuat Anguti Mark Reimer, aamma Minu Amattanneer, JBF. Dommeriusoq Angelina Fusing Rosbach, bane 4. Lyberth, JBF. Sakak Stad, dommeriussaaq, bane 4. Kamp nummer 282. Unamminertaqanngitsumik Arnajaaq Frederiksen, Nattoratik, ajugaavoq, Kim Lennart Lyberth napparsimammat. Bane 4-mi, kamp nummer 281, damesingle U15. Kaka Josefsen, Tennisklubben Unammissuaq, Anne Line Abelsen, NPK. Dommeriussoq Jakob Ludvigsen, bane 4. fandme med. Kamp nummer 285, herresingle U15. Bruno Nathansen, Tennisklubben, unammissuaq Piluttaq Titussen, MBK. Dommeriussaaq Ole Jakobsen, bane 5. Bane 3, kamp nummer 284, damesingle senior, Sara Lindskov Jacobsen, BKN, unammissuaq Tine Amagersen Rafaelsen, BKN. Dommeriussaaq Inger Klein, bane 3. Kristian Thorsteinsen, NBK, unammissaa Anton Clausen, JBF. Anne Lena Fuglsang Rosbach, Kommeriussooq, bane 4. Bane 5-imi, kamp nummer 287, herresingle U19. Kim Filemonsen, APK, unammissuaq Indelik Møller Isaksen, B-67. Dommeriussooq Siva Frederiksen. Bane 3-mi, kamp nummer 288, herresingle senior, finale, Toke Kjeld Riber, BKN, unammissuaq Malik T. Petersen, B-67. Nuka Madsen, dommeriussooq, bane 3.